Bueno, este es un vídeo. Es que ayer a la noche estaba subiendo el último vídeo, bueno, que veréis, el de P40 Lite. Vale, que irá, si logro reparar esto. Está mirando el ordenador y me encuentro que el ventilador este, que es de Aerocool, de 120, pues está parado. Le pongo aquí la mano, por experiencia estaba caliente y como veis, está como si fuera lento, obstruido. Bueno, entonces parece que necesito una pequeña reparación. Como es fin de semana, y aquí no podría, me costaría, perdería mucho tiempo, joder, sí, a lo mejor hacerlo un lunes, y bueno, necesito el ordenador a trabajar, a hacer cosas. Está funcionando, pero ya está pidiendo como si fuera la jubilación, como se suele decir. Entonces voy a intentar, pues, digamos, de cierta manera, ver si podemos recuperarlo. Es decir, estaba caliente, no se quemó el embobinado y voy a ver si tiene suciedad, cosas así, que suele ser lo típico, ¿vale? Para ver si podemos, yo qué sé, volver a recuperar, pero ya con la idea de que, bueno, ya le va a tocar hacer un cambio de ventilador. Los ventiladores, estoy mirando el precio, bueno, hay diferentes calidades y todo eso. Y este me sorprendió porque ya tiene tiempo y, bueno, 10 euros. A ver, mirar si el envío es gratuito o no. Bueno, no sé si os fijáis, creo que sí, que aquí lleva una abertura. Vale, ahí. Entonces ahí es donde debemos poner algo que sea muy fino para poder levantar, separar y todo eso. Esto se llama como prisionero o algo así, ¿vale? Voy a poner en luz. Entonces lo que voy a hacer es con unas pinzas y eso lo meto en lo que es en la apertura, ¿vale? Y luego intento, pues, como se mueven las hélices, tenéis que sujetar las hélices. Yo lo voy a hacer así porque necesito menos movimiento mejor para poder levantarlo. Porque está metido como si fuera ajustado. Entonces, entre la suciedad y lo que patina, pues no se levanta. También hay que tener en cuenta algo que es el hecho de que como vamos a abrir esto, hay el riesgo de que se parta. Entonces hay que ser muy cuidadoso. Al fin y al cabo es un trozo de plástico, no es de metal como suelen ser los industriales de electromecánica, ¿vale? Entonces muy cuidadoso. Lo saco, ¿vale? Lo voy sacando poco a poco. Ahí lo quité. Ahí lo tenéis. Esto concretamente está debajo de una pegatina. No, ahora tengo la pegatina conmigo porque estaba mirando el precio. Esto debería salir y aquí salió. Generalmente es porque, como veis, tiene mucha suciedad y esa suciedad se pega, la grasa se vence y queda como una masa. Vale, entonces con los bastoncillos podemos usar voy a usar un líquido que utilizo para reparar los móviles, que es bastante disolvente, ¿vale? Y lo que hace es llevarse la suciedad, como si se la comiera, ¿vale? Como veis, aquí hay suciedad. Es que a lo mejor si estuvieran 3 semanas, pues iba a una tienda y yo también le quitaba uno, ponía el otro, porque ya lleva tiempo, pero esto me ha pillado, pues, en fin de semana, y esto aquí es muy limitado para conseguir estas cosas que uno debería ver que son básicas. Bueno, primero voy a limpiar todo esto, ¿vale? ¿Cómo lo limpio? Pues es que me voy a llenar aquí de polvo y quería limpiar esto. Bueno, lo que voy a hacer es o le damos aire o con un cepillo quitamos, ¿vale? Así que un segundito.
lo que sí nos enseñé, a ver si lo podemos hacer ahora, pero era que esto al girar apenas giraba, no giraba fluido, no giraba rápido, giraba lento, con mucho una vuelta y media, ¿vale? O sea que hay un problema que está obstruyendo, ya sea el eje, esto llevará un rodamiento, algo de cierta manera, pues ya se venció o algo. Esto también es aplicable a ruidos, la verdad que no está haciendo mucho ruido, pero sí se vence, ¿vale? Si se vencen con el tiempo, el rodamiento son unas bolas o algo, no sé en este caso, pero sí se vence. Y aquí, como veréis, tiene un montón de suciedad. Entonces, bueno, lo que voy a hacer aquí, que lo recomiendo más, es coger un poco de algodón, que yo lo uso así, porque la limpieza, yo os digo que es mucho más profunda, porque digamos que metemos el algodón y nosotros arrastramos, hacemos una bolita de algodón con los dedos, sabemos que va a entrar ahí bien, ¿vale? La mojamos en un producto que sea como si fuera acetona, alcohol isopropílico, ¿vale? O un producto que, digamos, que quite bien la suciedad, y solvente, acrílico, thinner, ¿vale? Y limpiamos bien. Y vais a ver cómo hay una costra, a ver, espero que sí, espero que no cargarme el ventilador, pero hay una costra que se ha pegado, es decir, que el aceite se ha secado. A ver si lo vemos aquí, aquí está, se ha secado y esa costra queda dura, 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 ahí está. Entonces tenemos que liberarlo, esto, para que podamos recuperar, digamos, por un cierto tiempo, hasta que se nos, bueno, se queme o lo que sea, todo eso. Todo lo que tiene así movimiento, al final necesita necesita un mantenimiento. Porque la suciedad, dependiendo qué sitio uno viva, todo, sucede esto, ¿vale? Y esto es aplicable si tenéis una máquina que os hace falta al día a día, el trabajo. Ya puede ser para reparar teléfono móvil, esa máquina necesite bombear aire, necesite un ventilador, y a lo mejor no encontráis repuesto y tenéis que hacer un repuesto. Vosotros salir del paso, es decir, hacer un repuesto vosotros de reparación, buscar la manera y todo, ¿vale? Tenemos un embobinado, crea un campo magnético, estos son, creo que es, os lo voy a enseñar, a ver, este creo que no, a ver, embobinado no, pero este de aquí, sí, es un imán, ¿vale? Crea un campo magnético y según la posición, como pongamos, esto solo va a admitir una posición, obviamente, ya, porque está hecho así, gira de un lado para otro, ¿vale? Norte, sur, sur, norte. Entonces, bueno, eso es diferente. Vamos a intentar que quede lo más limpio posible, ¿vale? Como ves, se escucha, pero bueno. Pues no, creo, no sé si pone error microscopio, pero bueno, no obstante, esto es fácil de comprobar, ya lo voy a decir. No tiene esto, tampoco esto es que hay que meterlo en una programadora, cosas así, ¿vale? Yo creo que esto es suficiente. Es un producto que es altamente volátil, rápidamente se seca y es disolvente a la vez. Es una mezcla de alcohol, algo parecido a thinner, etc. Voy a limpiar esto un segundo. Como veis aquí en la parte de abajo
Es que esto creo que está como si fuera pegado, ¿vale? Creo que está pegado. Tengo miedo de tirar fuerte y que se me rompa, ¿vale? Entonces, aquí abajo, no sé si es suciedad o tal, ¿vale? Pero sí vemos que aquí, a ver, enseñar. Aquí también hay resto de suciedad por este lado de acá. Obviamente, cuanto más desmontado, despiece haya hecho, es decir, más desmontado está, mejor va a ser. Aquí trae una goma, ya se me ha levantado, ¿vale? Hay que intentar tener todo y vamos a limpiar esta parte de acá. Como ves, se pone oscuro, eso es porque el producto es sin color, pero es de la grasa y la suciedad que hay aquí. Si tenemos aire presión, una pistola a presión, yo creo que, bueno, lo podríamos limpiar dándole, ¿vale? Pero es que aquí abajo tiene como si fuera un anillo, no sé si es un anillo de la parte que es esta mecánica o tal. Esto se debe quitar, no sé, obviamente tiene que estar pegado para que no oscile, ¿vale? De alguna manera tiene que estar oscilado aquí, anclado. No sé si va a girar o algo, pero bueno, le voy a dar con aire a presión y ver si quito el resto de suciedad, ¿vale? Bueno, tengo esta duda aquí. A lo mejor habrá algún compañero que alguien que también se dedica a esto que le haya quitado esto de acá, pero por lo que veo, creo que la suciedad sería interna. Creo que esto habría que meter unos especie de destornilladores, digo, no destornilladores, sino unas pinzas y esto es lo que es el cilindro en sí, ¿vale? Entonces, no está limpiado del todo, pero voy a probar una cosa, ¿vale? Vuelvo a colocarlo así. Y bueno, está mucho más suave, ¿vale? Está mucho más suave, pero debería ir más. Debería ir más, ¿vale? Mucho más. Puede ser que le falte lo que es lubricante. Aquí lubricante, si tenemos para este tipo de rodamientos, ponérselo. Yo no dispongo de grasa para eso, ¿vale? Y tendríamos que poner, pues, eh, ¿cómo decirlo? Otro tipo de lubricante. Pues yo voy a poner W40 o poner una grasa, es que no tengo grasa. Hay gente que he visto que pone glicerina, que puede ser. Digo, glicerina no. A ver, ¿cómo es? Vaselina. Pero bueno, la vaselina y glicerina es dentro de la misma familia, se podría ensayar. De hecho, creo que tengo un poquito aquí de glicerina. Vamos a probar una cosa. Porque no lo sé. Yo esto lo había comprado para otra cosa, la verdad que, si os digo, es viento. Y pues, bueno, no sé qué decir. No, no veo yo que... No, no. Entonces un segundito que me voy a lavar las manos. Bueno, el movimiento que tiene que hacer el ventilador, este lo hace muy suave. Este de que va para adelante y para atrás, para adelante y para atrás. Vamos a ponerlo en plano, a ver si lo hace.
pues estaría más o menos bien. Hace ruido porque no tiene la goma, está oscilando, etcétera. No sé si aquí, es que unas pinzas que sean muy de punta, pues podemos dañar ciertas cosas. Hasta la suciedad se puede comer con el roce. Aquí no ocurre, ¿vale? Pero en los industriales sí, que se come esto y hay que pulirlo y todo eso. Entonces, ahora estoy limpiando esto. Intentar, bueno, que de mayor manera quitar suciedad. Pero ya os digo que la parte de aquí sí me hubiera gustado quitarla porque, bueno, se genera también suciedad. Como no puedo quitarlo porque no quiero romperlo, porque si lo rompo pues ya me quedo sin poder usar el ordenador, tengo que buscar uno por ahí rápido, ¿vale? Entonces lo que sí, aquí en la placa veo que hay suciedad, hay sarro, ¿vale? Entonces para que, como veis, recupere el brillo, se come la suciedad. Esto se debería poder, pero bueno. Es que le veo aquí como si pudiéramos meter algo. Pero bueno, esto seguro que sale hacia afuera o pegando unos golpes nos llevaríamos todo hacia afuera. Pero bueno, no es el caso. Entonces vamos a poner, yo voy a hacer una prueba, vamos a poner la goma aquí, ¿vale? En el centro. Y ahora yo sí tengo V40, ¿vale? Yo tengo V40, vamos a limpiar también esta arandela. Cogemos mismamente el algodón, un algodón, ¿vale? Vamos a mojarlo con el producto este fuerte para que, bueno, quitarle. Si tenéis una lupa, un microscopio, mucho mejor, pero bueno, veis que está limpio, ¿vale? Y bueno, a ver si no me lío a montarlo y lo podemos hacer bien. Entonces, esto iría aquí, ¿vale? Y esto iría centrado a que entrará así, me imagino que era así. No sé si este iba abajo. Una pequeña prueba. Esta goma no está destruyendo, esta goma no va aquí. Esta goma no va aquí. Vale. Bueno, la gomita roja va aquí, ¿vale? Y estimo que la otra pues va por encima, ¿vale? Lo que sí he hecho, ¿vale? Os lo voy a comentar. He hecho el algodón muy fino, ¿vale? Así cilíndrico, ¿vale? Lo he introducido aquí, así, mojado en el producto. Y luego con unas pinzas de punta, lo que he hecho es girarlo, tanto de un lado como del otro, y se quita suciedad. De hecho, si probamos el ventilador,
Ya lo limpié, ¿vale? Tenéis que limpiarlo por aquí y por otro lado. Y hace ese vaivén, como hacen los ventiladores normal. Me gustaría que fuera más rápido, pero bueno, este ventilador ya tiene muchísimo tiempo y la verdad que bueno. Lo que sí podemos utilizar agua destilada, ¿vale? Agua desmineralizada y con unos discos que son de maquillaje yo tenía ahí aburridos, como es algodón y se va, digamos que a arrastrar la suciedad. Le pegamos una limpieza así alrededor de esto, ¿vale? Obviamente se nos va a llenar de nuevo en suciedad, pero bueno, que no os preocupéis si se moja un poquito esto, cuidado con los pelitos, ¿vale? La placa, que es agua desmineralizada y no conduce electricidad, ¿vale? Entonces, bueno, esto sobre todo a la gente que por trabajo o algo le moleste ruido o que tenga un equipo bueno y lo quiera mantener y es por horas de uso, ¿vale? Es raro que ventilador salga malo porque esto no es que tenga una ciencia tal. Vale, entonces las aspas. Quitamos la suciedad. Típico de estas aspas en la punta siempre cogen más porquería. Tengo ganas de comprarme un ordenador nuevo, pero bueno, hay otros gastos, otras situaciones y uno no puede tampoco. Y bueno, soy de la mentalidad que hay que reparar. Podemos utilizar un paño de microfibra también, ¿vale? Yo os doy, mirar cómo el paño de microfibra no absorbe el agua. Vamos, este paño en especial. A ver, que creo que me traje, sí, son los discos del maquillante de mujer, ¿vale? Si tenéis esposa o algo, se lo podéis pedir. Echamos agua desmineralizada, empapamos esto. Esto ha hecho un vídeo un poquito a la carrera porque ayer anoche ya notaba algo raro en el ventilador, que no mantenía una velocidad constante, es decir, la pegatina esta oscilaba y se le iba, y dije yo, ahí pasa algo raro. Y un momento que miré, lo encontré parado y obviamente mi ordenador, que me imagino que lo sea así, no es de los que controle la velocidad por temperatura, es decir, que se activan y desactivan en función de la temperatura. No es tan moderno. Entonces, con un paño quito los restos de humedad y bueno, la aspa queda bastante bien. Vale, entonces la rosca negra lleva aquí esto, bueno, tal. Y ahora si me preguntáis cómo vamos a lubricar esto, os lo voy a enseñar. El V40 tiene muchas funciones, ¿vale? Y si hay gente que diga, bueno, Rubén, pero es que eso no es grasa, es aceitoso, ¿vale? No está tan, pero es para que entendamos que no tengo, en este momento no tengo una grasa especial o un lubricante especial. Entonces lo que voy a hacer es, porque esto sale un montón, la verdad, con esto hecho así, y me queda lubricado, ¿vale? No hace falta echar mucho, ya lo digo. Y vamos a ver. Puede que lo monta mal, ¿vale? Yo no soy técnico, ¿vale? Vamos a probarlo. No está nivelado, pero bueno. Pero hace ese movimiento también. Hay que ponerle las gomas de vuelta. Siempre con mucho cuidado para no romperlas, porque estas juntas nos volveríamos locos. Vale. Y bueno.
ya esa goma lo está centrando más. Y bueno, espera. A ver, ya veis que... Y no se escucha tanto el ruido. Vale, bueno. Vamos a poner el prisionero en modo de junta de plástico. Y yo lo que hago, por experiencia, no tengo alicates de precisión, entonces cojo. Esto me recuerda cuando trabajaba electromecánico y teníamos que hacer muchas cosas de estas. Podemos presionarlo. Vamos a ponerlo aquí. Vamos a intentar, yo utilizo una hoja, ¿vale? Pero veis que no tiene punta, ¿vale? Utilizar eso, ¿vale? Algo que sea muy fino y que no tenga punta. Entonces, lo abro el anillo, metiéndole lo que es la abertura. Y presiono. ¿Qué pasa? Que el ventilador se va hacia abajo y tiene que ir hacia arriba. Entonces vamos a ver si lo puedo hacer forzando. Necesito, vale, esto, para que presione el ventilador y esto sigue subiendo para arriba. Si lo ponemos en plano no lo conseguiríamos. Ahora os enseño lo que puse. Sí, esto, así. Hay que tener cuidado porque, como os digo, es plástico y bueno, me está dando un montón de miedos que lo rompa. Hasta ya tengo dudas si lo estoy montando bien. Imagina que, vamos, me tiembla el pulso. Encima me están llamando por teléfono clientes y consultas y no dejan uno hacer las cosas tranquilo. Hay veces que merece la pena apagar el teléfono, que bueno. Esto es paciencia. Si alguien sabe cómo hacer esto mejor, bueno, que me deje que yo practico. Porque esto va a ver, tengo los ventiladores en el ordenador y ya uno ya le entra la duda de que, bueno, que va a tocar hacer mantenimiento de todos. Es como cuando uno necesita cambiar lo que es la pasta térmica. Me cuesta entender por qué no entra. Una vez que entre en esa ranura, pues bueno, como tiene lubricante, pues es normal que nos baile tanto y que no vaya donde queremos nosotros. Así que paciencia. Perdón si se alarga el vídeo. Vamos a darle la vuelta a la hoja.
Vale, ya entró. Vamos a ver. Perdón, el cable este me tiene loco. Vale, a ver. El movimiento es mínimo, ¿eh? Bueno, lo voy a poner en el ordenador y os lo enseño, ¿vale? Un segundito. Y bueno, ahí tenemos el ventilador. Ya os digo que gira más rápido de lo que se ve ahí, ¿vale? Pero lo que quiero enseñar es que gira, a ver si se ve, bueno, no se ve, gira de una forma rápida, continua, no hace ruido, y si un poquito aquí por el dedo no está caliente. O sea que digamos que ha sido un poquito beneficioso la reparación que hemos hecho. Y os digo que gira mucho más rápido. La velocidad está muy acelerada, ¿vale? Y no veo el logo de la marca, que era Aerocool, este ventilador. Y bueno, es algo que este fin de semana salimos del paso. Y bueno, algo que deciros que sí es verdad que el tema del que usamos un producto, el tema de, ya se quedó el tapón. Bueno, ahora cuando pare el ordenador, deje trabajar, lo pongo. Que es donde va unido lo del eje, para que no le entre suciedad. Lo que quería deciros es que el V40 no es un lubricante, pero para aflojar, todo eso, no es un lubricante permanente que podamos tenerlo ahí para que funcione mucho tiempo. Esto al cabo de unos meses pues habría que echar de nuevo un poquito de V40. Se podría quitar el tapón, de hecho, echar un poquito de una manera muy dosificada, que penetre y que vuelva a engrasar lo que es el eje. ¿Vale? Entonces, si pudiéramos conseguir una especie de spray o grasa especial para estos ventiladores, estaría muy bien, ¿vale? Porque como veis, lo podríamos mantener ahí y utilizarlo, porque es una reparación que sí o sí hay que hacer de mantenimiento. Es algo que, bueno, que un amigo que tuve hace poco trabajando, se llama Diego, si ve el vídeo un saludo, sí me explicaba él que él, como era encargado de una empresa de trabajadores grandes, pues una vez al año paraban todo para revisar herramientas, ponerlas al día, porque tú no puedes esperar lo que me ha pasado a mí. Fin de semana te se estropea, tienes trabajo, pero trabajo, y no puedes poner el ordenador en marcha porque no sabes si te va a refrigerar y si te va a estropear. Entonces, bueno, ese es el tip que os puedo dar, que hay que ser curioso y mantener las herramientas. Así que un saludo y gracias.